Maiyafua ibáre Nobel Prize di duniyaittí. Óine híndilla añáráre zendilla zulúm goijjé, Kacmir olaré zendilla zulúm goijjé, híndilla zulúm óde Pakistánor fóse koum ibár uore híndilla zulúm goijjé, gura gura fuaindóre aza félaiye, maiyafuaindóre aza félaiye, morotfuaindóre aza félaiye. Tóile ma Doktor Marin Boluc hoódde íba maiyafua beggúnor montí loi bácon di. Bácon di zettót mazé zinis kaháni iín tuli ainné, fóse ibáre dóri, decót gorí di buli hoi, tuli adde India loi sase asé buli hoi, loi zai moddima gorí, ekkuare zindigi bór ziyól maijjé, kelde foruwa. Iín loi onjolor ehón, international human right óite, international community óite, duniyai beggín. Ar tói nai ma bola bicí danger solor ehón yián loi. Mane, tóile zindigi lá ziyól zote maijjé, fósor adolot mazé tuli, tóile Pakistánor mazé honó kanun nái wa. Pakistánor decóttar muntí ói hókumote munafa, duniyattí munafa. Tarfore yó tagotor uore ham iín goijjé. Gorí baade Doktor Marin Boluc hoódde íbaye, maiyafua íbaye honó fósor kelaf, decór kelaf no hoó. Azadir babote bácon di hotá hoiyé dé hér bútore ziín híbar koum Boluc asé, híin horé aza félaiyo, aññí iínor manúic iínore saá, iín more aní do. Iín horé manúic híin hoiyé dé híanor zoriya. Ar tene duniyar mazé bisar saiyó. Te híanolla adolotor mazé tuli kes bani, falanar ikkár kes, ikkár kes, India loi sase asé, falana asé buli hoi, no de kes hodún bani adde ziyól mari di. Te bicí onjolor. Tóile hotá yián honor wajá ki? Tóile Pakistan ne ókkole nize baze tuli ainné de ya. Zibá Ingrazor maiyafua aiccé, híbar fúañti, maiyafua ibáye Falistinor lai bicí abas tuillé. Hone zibá Ingrazor maiyafua asé. Tóile híbaye Doktor Marin Bolucor babote hodún hotá hoiyé, bicí right hotá hoiyé, bicí sabut goijjé duniyai. Te híbaye hoódde ki, Doktor Marin Boluc hoódde íba siyasatdan, elomdar, Bolucor lá buli te aiyé de aziya 1970-78 lóti zasé, Doktor Marin Bolucor zatire zasé, maiyafuain morotfuain aza félai de, inore hotá tulile moto ziyól mari don. Pakistan terrorist héng hoódde. Pakistan terrorism hókumot héng hoódde. Buijjó né? Pakistan terrorism hókumot no óito, ham yián uddúr no óito. Doktor Marin Bolucor kosur hoóde kiccú nái. Aziya duniya toltolar. Híballa Doktor Marin Bolucor lá buli. Uggwá siyasatdan maiyafua. Musolman no ítara e beggín. Híya baade. Ar motto Pakistane ki goijjé? Malala Yusuf, zibá Kanadar mazé asé, giyé goi. Refugee boni, Malala Yusuf hoódde maiyafua íba. Zoban bon gorí aijjé maiyafua íba, gal beha gorí ar diya. Kanadar mazé. Óine? Gal beha gorí félai. Gal beha gorí ar diya. Híba hamuc roiye, hamuc roiye Pakistan ókkole beggíne zappura sibi dóijje. Tui ki siyasatdan? Tui Afganistanor maa bola loi tore refugee boni adde duniyar loi giyé goi, saiyó ati ki hoór hér bútore hotá. Tui de uggwá refugee héng hoódde. Duniyar ummoti muttahidar mazé, duniyar nozoror mazé tui uggwá refugee. Tottí dec nái buli tui giyé goi de no ni. Tui hókkor abas tuló de no ni. Doktor Marin ore de asé aziya uggwá Ingrazor maiyafua engori, tor dóilla siyasatdan no, engori hotá hoi ate tuli dóri baijje tui íbar babote hon ki hotá hoiyós? Há? Ki hotá hoiyós? Tui Afganistanor mazé maa bolar babote zasé, human right or babote hotá hoós, Pakistanor babote human right or babote hotá hoós, duniyar international law mazé hár decor lá buli zasé human right or babote hotá hoós. Há? Doktor Marin or kosur ki? Há? Tui refugee boni adde ere táikko, tui refugee duniyar ummoti, duniyar nozoror mazé, duniyar decor nozoror mazé tui refugee no ni? Héng hoódde. Toi báfi só ekók. Buijjó né, zeddúr elóm táibo tók, zeddúr activities óibo. Ke hoódde? Gura Pakistane hoódde, gura duniyaye hoór héng hoódde. Kiyólla hoóne Malala Yusuf hoódde íba siyasatdan héng hoilé golot óibo. Kiyólla? Ítara hoódde refugee. Tóile duniyaye ítarar hotá fúni nilé loilé hoódde hoddúr loibo, hoddúr sinibo. Kiyólla? Refugee, refugee nam ói giyé goi de ítalla. Ítara honó asóle decót táki adde passport loi neilé de no héng hoódde. Ín Mohammod de no. Ín Mohammod de no háram. Ítara refugee maiyafuain héng hoódde ín. Tóile duniyar nozoror mazé, duniyar mazé ítara refugee de yián héddur zana de. Ítararé siyasotdan buli hoi no mane en goddé. Buijjó né? Siyasotdan buli hoi no mane de. Tóile yá yó nizottú hodún koum asé dé, maiyafuain asé dé, elómdar buli hoi, Yurupor mazé, híin ó rifuzi bái yián borabor. Híin honó daktor Malala Yusufor, Yusuf hoddé maiyafua íbar kinara zai faribó né honó? No faribó. Tóile Malala Yusuf hoddé íbar muúntu zodi morotfuain asé dé, Yurupor mazé Pakistanor fuain asé dé, Pakistanor bútore fuain asé dé, híine zodi hókkor babote abas tuli no farer héen goillé, tui uggúa rifuzi héen hoddé óile, tottí rifuzi saráng loiyate tui zate duniyar mazé táikkodde óile, tóile tor hotá duniyai loibo né héen hoddúa. Tor hotá duniyai loibo né, tui rifuzi saráng mazé asótto, tui rifuzi boni giyótto. Tui human raitor bútore hotá hoó, human raitor babote zase hotá hoó, koumor mar dór, decór babote hotá hoó, decór babote hotá hoó, beggín hoó, honó osubida nái. Tarfore yó tui rifuzi héen goddé. Buijjó né? Tarfore yó tui rifuzi, tóile yá yó nizor Ruáingga tó hodún asé dé. Mane, Malala Yusuf hoddé maiyafua íbaye hé decór nationality faiye, iíne faiye né honó aijjó? Híndilla. Hé? Tóile Ruáinggalla hotá hoibó de, híinor hotá hone loibo? Híinor human rait hoddúr rait óibo? Hone sabut goríbo? Ítarar nozoror mazé, duniyar nozoror mazé ki? Añára tuáñrar nozor baade rifuzi. Kiyólla rifuzi boni giyé dé hétalla hére. Special document loi, passport loi giyé dé ítarar hotá ekkán rosile, ítarar hotá 100 no loibo. Rifuzi, rifuzi. Buijjó né? Ítara hoódde ki ham gorér, añára human raitor bútore goli organization bainní, falana bainní. E hétalla hoitó samodde, zinis inor situation ore buza foribó. Malala Yusuf hoddé íba maiyafua eddúr elómdar fori, eddúr elómdar foronor baade, eddúr elómdar ónor baade duniyalla abas tulódde uggúa endilla maiyafua. Aziya Malala Yusufore gura Afganistanor history re gura tuliyadde zodi duniyar mazé tuliyadde hoi faredde óile Kanadar mazé hoikbar hoiyé. Pakistanor mosolla re, adde Afganistanor mosolla. Mane, tóile híyanor babote hoónor baade aziya uggúa Doktor Marin Bulucor babote zase zettór mazé zoban no kúle Pakistane zair gorí diye kuwari beggín. Malala Yusuf hoddé íba hoódde human raitor babote hoódde bicí mate. Íba uggúa hoódde rifuzi. Íba rifuzi héen hoddúa. Íbar hotá duniyaiye loibo de yían hoddúr, na, no loibo de yían hoddúr, híin añára hoi fari. Tuáñra yián buzó né ki, íbaye hotá kiyá no tuló buli hoi, abas kiyá no tuló buli hoi, human raitor babote hotá hoó buli hoi, íbare tuáñra hoddúr zano, hoddé hotá yían. Sirif uán buzó hoóde honnán, sirif íba rifuzi de yían. Etón hétolla rifuzi boni zagói de híin, rifuzi boni táke de híin activities gorí no fare, híinor hotá no lo, híin rifuzi boni táa fore, híinor saráng rifuzi táke, híinor nam rifuzi táke, híinor nam zindigilla rifuzi boni activities tái faribó de, activities kuwalai faribó de, nam uán aibó honnán rifuzi. Te hétolla hoitó samodde, onora añárattú beggúnottú buza foribó de ki, zendilla Malala Yusufore, ziba Pakistanor Malala Yusuf asé, íbare gura Pakistani elómdar ókkole, wasir bútore asé de elómdar ókkole rifuzi héen hoi, tará gín gorí hotá uddá no hoó. Tará gín gorí hotá uddá no hoó héen hoódde. Tóile yá yó, ziín Yurupor mazé añárálla ham gorér buli hoór, híin beggín ki? Rifuzi noó né ki? Óine, yían añára tuáñrare hámica hoói. Tóile ítara hon sarangot tákibo? Rifuzi sarangot. Tará kúb activities, kúb English hotá hoó, kúb organization bani ham goríbo. Lekin sarang uán aibó monti. Honnán? Rifuzi de yían. Tóile yá yó onorattú buza foribó, zendilla Malala Yusufore duniyar mazé gelde haliya sabut goijjé, human raitor mazé hotá hoó buli hoó, tor human raitor hotá hoó, tor laikor hotá hoó, tor elómor hotá hoó, tor decór hotá hoó, tor rifuzi boni de yíanor hotá hoó, asé duniyai loibo de yían, hoddúr de yían. Buijjó né? Yá yó nizor koumor bútore hodún maiyafuain morotfuain asé diya, Yurupot giyé de híin beggín rifuzi, híin rifuzi sarangot. Fakka uán monti aái zaibói honnán, tui rifuzi boni ere aiccós de. Siyasot goríbolla aiccós de noó. Iín tuáñrattú luwa foribó. Toi tuáñrare iín ehóno dec, merik kessú di no faribó. Kessú no dibó iíne. Kessú no hoór hár gor nái. Ar tene, te hétolla hoitó sailum de, Doktor Marin Bulucore ziyól mazé diyanor babote, gura Pakistani elómdar ókkole beggúne kuare íbare foñsa félaiye Malala Yusufore. Híinore yó añárattú Yurupot asé de híinore yó ham goródde noó. Híin hodún zasé. Hínor zobanottí azadir hotá, meri loibar hotá, larái goríbar hotá, fósor hotá honódin no niyole. Hínor zobanottí niyole de ki hoi faron né? Kiyólla tuáñra buzí no faribá buli, eén kiyólla oñl kiyólla mikká diyé buli buzí no faribá buli mui hoi aiyúm de. Har zobanottí hondilla niyole de yían. Yían mottí no bana, tuáñrattí yó kessú manúic buzí faille, kessú manúic buzí no faille yó buzí luwa foribó de ki, manúic íne hoitó saá de ki, gorór de ki, ítarar gá ítara hoó de maistor, ustadoré leza gora foribó, ustadoré zasé cúkuriya gora foribó. Ustadoré mani añárar hotár mazé estokbal gora foribó en hoddé diya. Óito fare íte uggúa ustad óit fare. Héen hoi baade ki hoódde, hoódde añára elómdar student. Añára elómdar student. Tóile beggín mili zattí forisiti dite mone hoódde óile, añára tuáñrar muúntu koumoré loi ziín cíkair, híin uore tuáñra tákiba, híin uore tuáñra leza goríba. Tóile añáre ustad maniba, añáre student maniba, tuáñra student añár. Hotá óilde yían. Tóile ítar hotá óilde, añí elóm cíkair, añí ustad boinní, añí koumoré forair. Tar hotá mut mat óilde ín beggín. Mui ekkána gorí fúinnom de, buijjó né? Duniyar uore zomin, meri, koum, ekule dái baade ustad boni koumoré taalim cíkaidde óile, taalimor fúañti fúañti ziyán asóli ham asé, nombor wan ham asé, ziyán meri loibar ham asé, dec loibar ham asé. Uáno tó agottú hoó foittó falla, ziyán meri luwa foribó de yían. Tóile manúic ín óilde ki hoó faro né, foila sáat mazé koumor uore bairas, koumor uore ducmon. Ítarattu taalim uin nái. Buijjó né? Ín bicí tojruba goijjá, añárattú bicí deri ór. Bicí tojruba goijjá. Mui ekkuare bidiyór bútore hotá golai di hoitó mone hoó né, no hoón dua. Toi gelde haliya hodún maiyafuainde atin ki cúru goijjé, Irubot asé de ítara. Mui hotá ekkána gorí lamba gorí hoím aziya. Irubot asé de ítara. Toiba bole ki maiyafua, íba bole organization or gonsong, héen hoi ar uggúa maiyafua hoódde, hoódde añára ere maiyafuainde hoódde organization bani, Ruáingalla ham gorír, Ruáingalla hotá hoóir, híinor babote za asé hoódde koume support no gorér. Hoódde tui ki hoitó sós? Saiyó, tarattí sual goréddiya. Manúic nái de ar. Te en somot de Toiba hoódde maiyafua íbaye zuab dedde. Hoódde sótkara 90% hoódde support no goríbo, 10% maincé hoódde support goríbo. Tuáñra hoódde ín báfi no faribá, hoódde tuáñrar ham tuáñra gorí zo, tuáñra manúic ókkol añáre mate mate hoódde tuáñra organization or bútore hoódde golo. Saiyá. Buijjó né? Hone hoódde Irubor mazé Ruáingalla ham gorér hoódde, maiyafuain íne hoódde. Negative né naki positive hotá ín? Kél goijjé yá. Tóile ehón ekkán hotá edde, híndilla noggullóti Ruáingar uore ham gorér buli hoi, manúic ínoré kemor mazé adde, zobinor mazé, ar Irubor mazé dái goidde manúic ínoré, maiyafuain, morotfuain ín. Hínor ham zasé ki óibo? Positive óibo né naki negative óibo? Hotá negative, lekin hamó negative. Tóile zindigi bór negative tákibo. Tóile manúic íne honódin koumolla faida gorí faribó de er bútore asé né? Tuáñra añára zendilla lekaleki gorír social media mazé, international level or mazé, hítara yó here zaiyadde, lekaleki gorédde héddur, hotábattara turamura hoódde héddur. Tóile híin honó Ruáingga koumolla asór no, kiccú no óibo. Tóile híine koumoré sob somoi ki goríbo? Divide goríbo. Hámaka hámica zindigilla divide goríbo. Kiyólla tará organization hén goddúa. Buijjó né? Tóile divide goitté goitté koumoré hoddúr rastar mazé foóñsai diye aijja. Buijjó né? Tóile arekkán fúno.